Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia i dezenvolvimentu aprova ona relatóriu espesialidade ba proposta lei pestisida. Antes ne'e, iha loron 2 fulan Fevereiru tinan 2026, Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária aprova ona proposta lei númeru 21/6 ba pestisida iha faze jeneralidade. Enkuantu Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hatún hikas proposta lei refere ba Komisaun D hodi diskute iha espesialidade. Nune'e, Prezidente Komisaun D, Ricardo Baptista, informa komisaun halo ona relatóriu espesialidade no aprova ona proposta lei pestisida nian, no submete ona ba Prezidente Parlamentu Nasionál hodi tau ba ajenda ba finál globál nian. Lei pestisida ami halo tiha ona relatóriu ba espesialidade ami halo tiha ona, i ami aprova tiha ona iha kuarta. Agora ami harus tékniku sira harus ba prezidente, depois tau ba ajenda ba. Mas ne'e pestisida ne'e atu kontrola tipu ida, entaun pestisida ne'e iha ulun barak. Karik iha lei ne'e atu kontrola espesífiku liu ba ida ne'ebé ka? Pestisida ne'e, lei ida-ne'e, atu ida ko'alia kona-ba tipe ou nasaun ami la ko'alia iha lei ne'e. Ne'e iha dekretu-lei, mak sei ko'alia dehan katak, oh, marka ida-ne'e, ka, oh, pestisida ida-ne'e, maka bele, maka bele iha dekretu. Ami ko'alia de'it oinsá lei ne'e, atu ko'alia oinsá atu regula nia prosesu. Se karik pestisida ne'e produs iha Timor. Ko'alia kona-ba nia produsaun, ko'alia kona-ba nia transportasaun, ko'alia kona-ba nia merkadu, fa'an, loja, ko'alia kona-ba armazén, i ko'alia kona-ba utilizasaun. Ida-ne'e mak lei pestisida ne'e, lei. Agora ko'alia kona-ba marka, ne'e espesífiku, ne'e sei ba dekretu-lei. Depois sira mak sei halo, parte governu mak sei halo. Maibé iha ami diskusaun ne'e ko'alia, tapi ko'alia kona-ba produsaun, transportasaun, ko'alia kona-ba armazenamentu, ko'alia kona-ba merkadu, ko'alia kona-ba oinsá maka utilizasaun. Karik ita-nia agrikultura atu uza oinsá. Ida-ne'e maka. Entretantu, iha proposta lei ne'e sita mós kona-ba produsaun, transportasaun, merkadu, loja no armazenamentu, inklui utilizasaun ba lei ne'e rasik. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.